Lokaṃ sannammanāsīkaraṇīyo saccheyya appaṭiccho avikareyya asaṃsīyaṃ. Mante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ payapparisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu tatiyaṃ anussāviyamāne sarameṇo santaṃ āpataṃ nirvikareyya, sampaññena musāvādassa hoti. Panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sarameṇena bhikkhunā āpannena visuddhiyā pate āvikātabbē, āvikatahassa phasso hoti. Uṭṭhahaṃ kho āyasmanto niṭṭhitaṃ pucchāmi, gacchata parisuddhiyā. Dutiyampi pucchāmi, gacchata parisuddhiyā. Tatiyampi pucchāmi, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Niṭṭhinnuddesā niṭṭhitā. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ tuppallayaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ padeseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā aṭṭhānaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe aṭṭhānadānārajino coraṃ bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu aṭṭhānaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko. Yo pana bhikkhu sañcicca manussavaggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā samādapeyya, ambho purisa, kaṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti. Maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi. Tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā appaccavā na labhati bhikkhussa taṃ saṃvāsaṃ. Uttariṃ pucchāmi, gacchata parisuddhiyā. Dutiyampi pucchāmi, gacchata parisuddhiyā. Gacchata parisuddhiyā. Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājiko niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa-saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikaṃ aññatra sopi nantasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu aṭṭhāno vipariṇatena cāṭena mātugāmena saddhaṃ gehaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu aṭṭhāno Me tukkhimaṃ tuṭṭhollāhavijjāhe abhiseyya, yathā taṃ yuveyuvatāṃ methunūpasañhitahe saṅghe disesā. Ataṇṇāviparinātena ca tena me tukkhimassā santike attakāmaparicariyā yavanaṃ bheseyya, etadekaṃ bhagini paricariyānaṃ tamaṃ brahmacāraṃ etena dhammena pariyāti methunūpasañhitena saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu sañcarattaṃ purisamattaṃ save addhemattaṃ ceyyatthanevi cirattanevi antamasotaṃ khaṇikāyapi saṅghe disesā. Saññācikāya pana bhikkhūnaṃ kaṃ atto tesaṃ pamāṇikā kāretabbī, tatretaṃ pamāṇaṃ dīghassa dvetassa vitattiyo sokatā vitattiyā tiriyaṃ satattaraṃ. Vatthudesanāyatehi bhikkhūhi vatthu desetabbaṃ anārambhaṃ saparakkamanaṃ, sārambhā ca bhikkhū vatthusmaṃ aparakkamanaṃ kareyya bhikkhūhi anabhineyyavatthudesanāya pamāṇaṃ ve attakāmeyya saṅghe disesā. Mahallakaṃ pana bhikkhūnaṃ minena sassāmikaṃ atto tesaṃ bhikkhū abhinetabbe vatthudesanāyatehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ. Ārambe ca bhikkhū vatthusmaṃ aparakkamane mahallakaṃ vihāraṃ kareyya bhikkhūhi anabhineyyavatthudesanāya saṅghe disesā. Bhikkhuṃ duṭṭhodoso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nīyamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyantaṃ samanuggāheyya mano ve asamanuggāheyya mano ve amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu catūsaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhodoso appatīto aññābhi kiyyasā adhikaraṇasā kañci tesaṃ lesamattaṃ pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nīyamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samaye asamanuggāheyya mano ve aññābhi kiyyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci teso lesamatto uppadanno bhikkhu catūsaṃ. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkameyya bhedana saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādiyeyya pakkāya daṭṭheyya so vacanīyo me āyasmā samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkameyya bhedana saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādiyeyya. Avivadamāno ekuddesabhoso viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuñcamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yeva tateyyaṃ paṭinissaggeyya, yeva tateyyañca samanupassiyamāno taṃ paṭinissacceyya, ecce taṃ kusalaṃ, no ce paṭinissaccheyya, tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vakavitakā ekavī dvevī tayavīti. Evaṃ vadeyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ ceso bhikkhu vineyavīti ceso bhikkhu amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādeyya voharati cinneti no bhesataṃ. Evamassa vacanīye me āyasmanto evaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu dhammavīti, na ceso bhikkhu vineyavīti me āyasmantānampi saṅghabhedo. Saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddesobhāso viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuñcamāne bhikkhū bhikkhūhi yeva tateyyaṃ samanupassitabbe tassa paṭinissaggeyya, yeva tateyyañca samanupassiyamāne taṃ paṭinissacceyyaṃ, sacceyyuṃ saṅghe disesā. Bhikkhu paneva duppaciccītikā hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ Karoti mevaṃ āyasmanto kañci avacuttha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve. Ahaṃ pāyasmantena kañci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve. Evamassa vacaneyyo me āyasmā attānaṃ avacaneyyaṃ ākāse vacaneyyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhavo tato āyasmantaṃ vakkhanti saha dhammena evaṃ saṃvatteyyathassa bhagavato parisāyatthitaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanena te cāmi no tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi vata. Yaṃ samaṇo bhāsitabbo tassa paṭinissaggeyya. Sacceyya no taṃ paṭinissacceyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyya saṅghe disesā bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā kulatussa kho pāpasamācāro tassa kho pāpakasamācārāti santi ceva suyyanti ca kulāni ca tena tutthānīti santi ceva suyyanti. Pāpasamācāro āyasmanto kho pāpakasamācārāti santi ceva suyyanti ca kulāni ca tutthānīti santi ceva suyyanti ca pakkamattā yasmā imamhā āvāsā alante idhavase nāti evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuñcamino gāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti. Bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacaneyyo me āyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū tussa kho pāpasamācāro āyasmanto kho pāpakasamācārāti santi ceva suyyanti ca kulāni ca yasmā tutthānīti santi ceva suyyanti ca pakkamattā vase nāti evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuñcamino tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi vata. Yaṃ samaṇo bhāsitabbo tassa paṭinissaggeyya. Taṃ paṭinissacceyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyya saṅghe disesā uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto therassa saṅghe disesā dhamme taro yeva tatiyā kāyasaṃ bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve apaccatvā yeva tihaṃ jhānaṃ paṭicchaṃ parivutthaparivesena bhikkhunā uttaraṃ chārattaṃ bhikkhumenattayā paṭipajjitabbaṃ ca na menatto bhikkhu yattha seyyo vissatikaṇṇo bhikkhusaṅgho. Ekenapi ce ūno vissatikaṇṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ āpeyya so ca bhikkhu anappito te ca bhikkhū girāhā ayaṃ tattha samecce. Parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccattha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccattha parisuddhā parisuddhetthāyasmanto. Saṅghe disesāti niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyate dhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ alaṅkammaniye nissaccaṃ kappeyya dhammena saddheyyavacasā upāsikā dvisaddvānaṃ dhammānaṃ aññatarena vateyya pārājikena vā saṅghe disesena vā. Bhikkhu paṭijānamāno tānaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghe disesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā kāretabbo ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭijānaṃ āsannaṃ hoti nilaṅkammaniyaṃ alañca kho hoti vijāhe obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhaṃ eko ekāya raho nissaccaṃ kappeyya dhammena saddheyyavacasā upāsikā vateyya saṅghe disesena vā pācittiyena vā nissaccaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvānaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghe disesena vā pācittiyena vā upāsikā vateyya tena so bhikkhu kāretabbo ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto aniyate dhamme. Tatthāyasmante pucchāmi kaccattha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccattha parisuddhā. parisuddhetāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ cirayyamiṃ aniyatuddeso. Niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃ sanissaggiyī pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upatasmiṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ attakkameyyāto nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upatasmiṃ kaṭhaṇe ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upatasmiṃ kaṭhaṇe kālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā gabbhameva kāretabbaṃ, no ce saparipūrimissa paramatthena tato ce uttaraṃ sattiyāpi paccassoyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūrṇacīvaraṃ dhovepeyya virajjepeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivaṭṭake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ cīvaraṃ viññāpeyya, tatra ca so bhikkhu tatthāya samayo ajjannacīvaro ve hoti, bhikkhu nattacīvaro ve, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati ve gahapatānī ve bahūhi cīvarehi santāruttaraparamatthena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttaraṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa cetappannena cīvaraṃ cetapetvā addhānamaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādissamāti, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetapetvā acchādehīti, kalyāṇa kalyāṇaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannam aññātakānaṃ gahapatīnaṃ viya cīvaracetappannā upakkhaṭā honti, imehi mayaṃ paccekacīvaracetappannehi paccekacīvarāni cetapetvā addhānamaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādissamāti, tatra ce so pajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetappannehi evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetapetvā acchādetha, ubho vā santā ekānāti, kalyāṇa kalyāṇaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ricci viriccabhuggo ve brāhmaṇo ve gahapatiko ve dutena cīvaracetappannaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetappannena cīvaraṃ cetapetvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetappannaṃ ābādhaṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetappannanti. Tena bhikkhunā so duto evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ āvuso cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce duto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyasmanto kho ce veyyāvacca karoti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro So ce duto taṃ bhikkhuṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamatvā evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāranti sasaññato samaye upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamatvā dvatthagataṃ coditabbo sāritabbo, atho me āvuso cīvarenāti dvatthagataṃ codayāmi no sārayāmi no cetaṃ kusalaṃ, no ce pana bhadeyya catuggataṃ pañcagataṃ chaggatu paramaṃ tuṇhībhūtena uddissa thattabbaṃ, catuggataṃ pañcagataṃ chaggatu paramaṃ tuṇhībhūto uddissa thattāmi no kusalaṃ, no ce abhinappadeyya tato ce uttaraṃ veyyamāmi no taṃ cīvaraṃ abhinappadeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, no ce abhinappadeyya yatassa cīvaracetappannaṃ ābādhaṃ tattha samaṃ viya uddissa cīvaracetappannaṃ pahīnatthānatthaṃ tassa bhikkhuno kañci atthaṃ anubhūtiyuṃ cintayasmanto sakkameva sakkaṃ vinassati, ayaṃ tattha sāmīciṃ. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamhi sakkaṃ santatthaṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sattakalakkhaṇaṃ Navaṃ pana bhikkhunā santatthaṃ kārayamānena dvebhikhi suddhakalakkhaṇaṃ elakalomānaṃ ādittabbe tattiyaṃ attidānaṃ catutthaṃ kocariyānaṃ anatthi ce bhikkhu dvebhikhi suddhakalakkhaṇaṃ Tiṭṭhānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chappassa niddheretabbaṃ orena ca channaṃ vasanaṃ saccetvā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya aññatrāpi kho sammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissedanasanthataṃ pana bhikkhunā kareyyameanena purāṇasanthatassa samantaṃ puna-karaṇāya anatticcepi kho purāṇasanthatassa samantā sakkhatvitataṃ navaṃ nissedanasanthataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Lakalomini uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetuppeni paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃsahatā haritappeni asantehārake tato ce uttaraṃ aññātikāya bhikkhuniyā elakalomini dhovepeyyavi rajjepeyyavi vichchādapeyyavi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cetarūparacetāṃ uggaṇheyyavi uggaṇhapeyyavi oppanakkhataṃvi. Yo pana bhikkhu ninapakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninapakārakaṃ kāyavakkayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ. Kho seyyathāko dutiyo dasaha paramaṃ atirekapatto tiretapputaṃ attakkamayyato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno pattitabbo ayaṃ te bhikkhu patto yeva petanāya tiretappute. Yeni kho pana tāni gilānīnaṃ bhikkhūnaṃ parisāyāni yeni bhesajje nissayadhitaṃ sabbena vanitaṃ telaṃ madhupānītaṃ tāni paṭiggahetvā sattaha paramaṃ attakkamayyato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Missaseso kammanante bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ uttamissaseso kammanante katvā nivesitabbaṃ. Cīvaraṃ pariyeseyya orenuttamissaseso kammanante katvā niveseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa samaṃ cīvaraṃ datvā kupito. Yo pana bhikkhu samaṃ sotaṃ viññāpetvā dantaviyyāhi cīvaraṃ viyyāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññāto kho gahapati ve gahapatāni ve. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito dantaviyye upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati āyatañca karotha vatthatañca appetañca savilekhittañca savitacchittañca karotha appeva nemā mayampi āyasmantānaṃ kañcimataṃ anupaṭijjeyyamāti. Evañca so bhikkhu vatvā kañcimataṃ anupaṭijjeyya. Tassaha nikkhataṃ kati katimesi puna maṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā ggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni nissaggakasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare kappeyya seyya ca tassa bhikkhuno koci devapaccayo. Charattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vapavasitabbaṃ tato ce uttaraṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cenasaṅghikaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto tassa nissaggiyapācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccattha pārisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyapācittiyā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvīti pācittiyaṃ. Omasavīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ piṭṭhaso dhammaṃ viceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mitukkhemassa uttare ca pañcavijjahi dhammaṃ deseyya aññatra viññūhi purisāvakahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa bhūtasmaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana Gaṇayaugena payovyapajjatayaṃ musāvītevako paṭhamo bhūtakemapātappajjata yapajjatayaṃ aññavettake vihassake pajjatayaṃ ujjhāpanake kalyāṇake pajjatayaṃ kocchaṃ ve ajjhagāse santaratvā ve santarāpetvā ve taṃ pakkamanto neva uttariyyā na uttarāpeyya anapocchaṃ ve kocchāya pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre taṃ pakkamanto neva uttariyyā na uttarāpeyya anapocchaṃ ve kocchāya pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cīnaṃ puppupakataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya kāmesattete etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anantamano saṅghike vihāre nakkhatteyyo ve nakkhantepeyyo ve pajjatayaṃ. Upari vihāsako neyya cīvaraṃ datteyya aññatra pārivattakā pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyyo ve sappepeyyo ve pajjatayaṃ. Taṃ saṃvidhāya ekadinamekaṃ paripajjeyya antamaso kimantarampi aññatra samayo pajjatayaṃ. Tatthāya samayo satthagamanīyo hoti maggo so sakkaccasammato. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekanevaṃ abhirūheyya uddhaṃkhiminaṃ ve adhokhiminaṃ ve aññatra tiriyantaraṇāya pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ bhikkhunī paribhājitaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pajjatayaṃ. Ovattavakko tatiyo. Akilesanena bhikkhunā eko āvasatthapāṇo bhuñjitabbo. Gaṇabhojane aññatra samayo pajjatayaṃ. Tatthāya samayo kilesanasamayo cīvaradīnasamayo cīvarakārasamayo adinnādānasamayo samayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayo pajjatayaṃ. Tatthāya samayo kilesanasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kullaṃ upagataṃ pūvehi ve manthehi ve abhihantuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūraṃ pattakaṇhāya pajjatayaṃ. Dvattipattapūre pattakahetvā tato nīharatvā bhikkhūhi saddhaṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha samayaṃ. Yo pana bhikkhu puttavippavarito. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttavippavaritaṃ anatirattena khādanīyena ve bhojanīyena ve abhihantuṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda ve bhuñja veti cīnaṃ āsādane bhikkhu puttasmiṃ pajjatayaṃ. Bhojanīyaṃ ve khādeyyo ve bhuñjeyyo ve pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khādeyyo ve bhuñjeyyo ve pajjatayaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanīni tilaṃ madhu paṇītaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanīni akileso attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu attānaṃ mukhadvāraṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu accelakassa ve pārabhijjakassa ve pārabhijjikāya ve sahatthā khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve dadeyya pajjatayaṃ. Kimaṃ ve nikkamaṃ ve paṇeyya pavisessāmīti tassa depetvā ve adepetvā ve uyyujjeyya gacchāvuso na meteyya saddhaṃ katvā ve nisajja ve phasso hotīti ekakasmā katvā ve nisajja ve phasso hotīti anaññaṃ pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kulle anupakhajja nisajja kappeyya pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu metukimena saddhaṃ raho paṭicchanne eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu nimantitassa bhattassa mānasantaṃ bhikkhuṃ anapoccha puribhattaṃ ve pacchābhattaṃ ve kullesu carantaṃ āpajjeyya aññatra samayo pajjatayaṃ. Samayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Akilesanena bhikkhunā cātumāsapaccayā pavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra nañca pavāraṇāya tato ce uttaraṃ sādiyeyya pajjatayaṃ. Dassanāya gaccheyya aññatra saddharūpapaccayā pajjatayaṃ. Seyya ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tato ce uttaraṃ vaseyya pajjatayaṃ. Dvirattatirattañca bhikkhu senāyuvasāmino uyyodhikaṃ ve pālakaṃ ve senābyūhaṃ ve anīkadassanaṃ ve gaccheyya pajjatayaṃ. Accelakavaggo pañcamo. Sorameriyapāṇe pajjatayaṃ. Aṅgilapatodake pajjatayaṃ. Udake hasadhamme pajjatayaṃ. Anantariye pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu akileso visevane bhikkhu cutaṃ samādaheyya ve samādahāpeyya ve aññatra tathārūpapaccayā pajjatayaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamesānaheyyā samayodāni bhaddante, me sakyamunī devasānassa paṭhamo. Me so ācikkhate anāgatamaddhānaṃ pariḷāhasamayo, gilānasamayo, kkhamasamayo, ādīnakamānasamayo, visuddhasamayo, ayaṃ dasasamayo. Navaṃ pana bhikkhūnaṃ cīvaralēpena tiṇṇaṃ tuppuṇakaraṇānaṃ aññataraṃ karaṇānaṃ aññataraṃ tuppuṇakaraṇaṃ, navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṇerassa ve sāmaṇeriyā ve samaṃ cīvaraṃ vikkhapetvā apaccuddhirakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisīdanaṃ ve sūcigharaṃ panideyya ve antamaso hassabhikkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ sampāṇakaṃ Yo pana bhikkhu bhikkhussa ciṇṇaṃ tuddūlaṃ appattaṃ purecchāteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṃ puggalaṃ upasampadeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū girayhaṃ iddhaṃ, tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ seyyasaddhena saddhaṃ saṃvidhāya ekadinamaggaṃ paṭipajjeyya. Yo pana bhikkhu metukimmena saddhaṃ saṃvidhāya ekadinamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso kimmantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ vata bhagavatā te paṭisevato niraṃ antarāyāyīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā paggaṇanā hi bhagave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammī vata bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuñcamāno tassa paṭinissaggeyyo vata teyañca samānuppisiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalānu ca paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tathāvidhinā saha vesayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samānoddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ āciṇṇāmi, yathāyaṃ me antarāyikā dhammī vata bhagavatā. Deso bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me evaṃ avaca me bhagavantaṃ abhicchakkhāhi. Sādhu bhagavato appagaṇanāhi bhagave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samānoddeso antarāyikā dhammī vata bhagavatā, alañca pana te samānoddeso bhikkhu bhikkhūhi vuñcamāno tatheva paggaṇheyya. So samānoddeso bhikkhūhi te āvuso samānoddeso, na ceva so bhagave satthā appaṭisiddhabbo. Yampi caññe samānoddeso labhante bhikkhūhi sataṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi tena te cārappere vinassati. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ sambhuñjeyya ve saṃvaseyya ve saha vesayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sampāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuñcamāno evaṃ vadeyya: Natthidāni iva nāññaṃ bhikkhu jātaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti pācittiyaṃ. Sakkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhujjitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīciṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe gotteno gottakehi sakkapātehi udātehi yāvadeva kukkuccāya vihiṃsāya virāgāya saṃvattantīti sakkapātavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anuvattamiṃsaṃ pātimokkhe uddissamāne ayampi keradhammo suttāgato suttapariyāpanno anuvattamiṃsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tañca bhikkhu aññe bhikkhū ciṇṇayo nissanā pubbaṃ bhikkhūnaṃ pātimokkhe uddissamāne kho pana vitthuppiyo, tena ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti. Atiyañca tattha appattaṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttarañca samūhaṃ āropitabbo, tassa te āvuso āribbhya mūhananake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anantamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito anantamano talasattikaṃ ukkireyya pācittiyaṃ. Saṅgītisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcañca kukkuccaṃ upaddaheyya, iti sammuhuttampi apāso bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Upassutaṃ dadeyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākāyena dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Tattha uddayasana pakkammeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākāyena dhammaṃ āpajjeyya, yathā sādhu taṃ saṅghaṃ pariṇataṃ pariṇāmanta te pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinasaṅkhikaṃ lepphaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahattamikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññuṃ khandhare cake anakkhattaratanakkhe pubbe appaṭisaṃvādito antakkhilaṃ taṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasamatthaṃ ve aññatra ajjhirāme ve ajjhivasatthaṃ ve uggaheyya, pācittiyaṃ. Ratanaṃ ve pana bhikkhu na ratanasamathaṃ ve ajjhirāme ve ajjhivasatthe ve uggahetvā ve uggahāpetvā ve nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha samīciṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ pubbakiccaṃ accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ ve dantamayaṃ ve visāṇamayaṃ ve sacchikāraṃ kārāpeyya petānakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhu namañcaṃ ve pettaṃ ve aññatra heṭṭhimāya aṭaniyataṃ attakāmeyya cetānakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve pettaṃ ve tūlonadaṃ kārāpeyya uddeṇṇalakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanasamānena pamāṇikaṃ karitabbaṃ, tattridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dve vidattiyo sakkhattā vidattiyā tiriyaṃ tiyātaṃ dasā vidattī, taṃ attakāmeyya cetānakaṃ, pācittiyaṃ. Khaṇḍupadecchādaṃ pana bhikkhu na kareyya, miniṃ kissa ca dasā vidattiyā sakkhattā vidattiyā tiriyaṃ dve vidattiyo, taṃ attakāmeyya cetānakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikassa dīghaṃ pana bhikkhu na kareyya, minena pamāṇikā karitabbī, tattridaṃ pamāṇaṃ, tiriyaṃ aṭṭha tiyā, taṃ attakāmeyya cetānakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sakkhattacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ ve cetānakaṃ, pācittiyaṃ. Tattridaṃ sakkhatta sakkattacīvarappamāṇaṃ vidattiyā tiriyaṃ cha vidattiyo, idaṃ sakkattassa sakkattacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo paṭhamā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto dvenavuti pācittiyadhamme. Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ ghāteyya ve bhuñjeyya ve, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girāhe āvuso dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesametaṃ. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Etha sūpaṃ detha, etha odanaṃ detha. Diṭṭhehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāditabbī apasakkatāva bhikkhunīyeva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhunio na paṭideseyyātha taṃ bhikkhūnaṃ yeva bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi girāhe āvuso dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesametaṃ. Yāni kho pana tīṇi sekkhasammatāni pubbe animantito akiḷīṇo ghātanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve sahatthā paṭiggahetvā ghāteyya ve bhuñjeyya ve, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girāhe āvuso dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sassakkhasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃvāditaṃ ghātanīyaṃ ve hetvā akiḷīṇo ghāteyya ve bhuñjeyya ve, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girāhe āvuso dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesametaṃ. Paṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Netaṃ dhārayāmi. Paṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatati sikkhāya dhamme uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalanivesasamati sikkhā. Kārikāmisamati sikkhā. Karaṇīyasappadicchāno antaraghare nisīdisamati sikkhā. Karaṇīyasassaṃvuto antaraghare gamisamati sikkhā. Karaṇīyasassaṃvuto karaṇīya-okatticakkhū antaraghare gamisamati sikkhā. Karaṇīya-okatticakkhū antaraghare nisīdisamati sikkhā. Karaṇīya-na-okattikāya antaraghare gamisamati antaraghare nisīdisamati sikkhā. Karaṇīyaparimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na-ujjagghikāya antaraghare gamisamati sikkhā. Karaṇīya-na-ujjagghikāya antaraghare nisīdisamati appasatto antaraghare gamisamati sikkhā. Karaṇīya-appasatto antaraghare nisīdisamati sikkhā. Karaṇīya-nakāyappacālakā antaraghare gamisamati antaraghare nisīdisamati sikkhā. Karaṇīya-nābhihūpacālakā antaraghare gamisamati sikkhā. Karaṇīya-nābhihūpacālakā antaraghare nisīdisamati sikkhā. Asesapacālakā antaraghare gamissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya nasesapacālakā antaraghare nisīdissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya ujjagge kevako dutiyo nakkhamakkhāto antaraghare gamissamī. Akuṇṭhito antaraghare gamissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na akuṇṭhito antaraghare nisīdissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na ukkoṭikāya antaraghare gamissamīti sekhā. Dissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya cāpi sattissa rūpassa kaccaṃ pana padaṃ paṭiggahesamīti sekhā. Aggaḷaṇāya padasaññayi pana padaṃ paṭiggahesamīti sekhā. Gahesamīti sekhā. Aggaḷaṇāya sammaddaṭṭhikaṃ pana padaṃ paṭiggahesamīti sekhā. Aggaḷaṇāya gabbhakevako tatiyo sakaccaṃ pana padaṃ bhuñjissamīti sekhā. Samasopakaṃ pana padaṃ bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na dubbaṭṭho amatatvā pana padaṃ bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na soppaṃ viya byañjanaṃ viya odanena paṭicchadī tiyīti sekhā. Aggaḷaṇāya na soppaṃ viya odanaṃ viya agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na ujjhānasaññayi paresaṃ padaṃ ālokissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya neti mahantaṃ maṇḍalaṃ ālopaṃ karissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya sakaccavako catuttho na anāhaṭakapāḷe mukhadvāraṃ vivarissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na puñcamino sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhepissamī kheṇabhiyāharissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na paṇḍukhepakaṃ bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na kappāḷavajjatakaṃ bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na avakaṇṭakārakaṃ duhakaṃ bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na sattavākārakaṃ bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na hatthanaḷḷhakaṃ bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na pattanaḷḷhakaṃ bhuñjissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na ukkhaṇṭanaḷḷhakaṃ pānīyathālakaṃ paṭiggahesamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na sasattakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya sammattassa bhojanapaṭisaṃyuttā nakkhattapaṇisa agilānā saddhammaṃ desessamī agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na sotthappaṇisa agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na āvutthapaṇisa agilānā saddhammaṃ desessamī chattho na pādukārūḷhassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na upāhanārūḷhassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na sayanagatassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na pallatthikāya nisannassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na ukkhaṇṭitasesassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na jhāmāya nisīdatvā āsane nisannassa agilānā saddhammaṃ desessamī nisīdatvā ucce āsane nisannassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na ṭhitā nisannassa agilānā saddhammaṃ desessamīti. Aggaḷaṇāya na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na appaṭṭhene gacchanto paṭṭhene gacchantassa agilānā saddhammaṃ desessamī paṭisaṃyuttā na ṭhitā agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā gilānaṃ vā karissamīti sekhā. Passāvaṃ vā gilānaṃ vā karissamīti sekhā. Aggaḷaṇāya tayo paggaṇakā niṭṭhitā. Pādukkevako saddhammo atītaṃ kho āyasmanto tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto sekkheyya. Natthidāni ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathadhamme uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannā adhikaraṇasamathāya vūpasamāya amūlā viniyoditabbā padaññāya kāretabbaṃ. Yebhuyya sekkhā tassapabbeyya sekkhā tena vā dhārakoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathadhamme. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tane evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathadhamme naṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidaanaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikadhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatadhammā. Uddiṭṭhā taṃsa nissaggiyā pācittiyadhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyadhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyadhammā. Etadahaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamesvaṃ uddesaṃ āgacchati. Tatra sabbeheva samaggahi sammadammenehi avivedammenehi sikkhitabbaṃ. Uttarateso niṭṭhito. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Yo ca evaṃ na vijānāti, nassa rakkhati kho kanaṃ, evaṃ sīlaṃ ajānanto, kasso rakkheyya saṃvaraṃ. បុគ្គលនោះនឹងរក្សាហ្វូងកុំដេញបែងបាន យ៉ាងណាមិញ Bhikkhu nāmaṃ bhikkhu នោះនឹងរក្សាសេចក្តីសង្រួមក្នុងសីលដោយបែងបាន យ៉ាងនោះដែរ Pamodamhe ca sudante. Punattatthe sāsanaṃ បើទោះជាព្រះសូត្រនិងព្រះអភិធម្មមាន តែបើព្រះវិន័យមិនទាន់វិន័យនៅឡើយទេ ព្រះសាសនាឈ្មោះថាតទេតទៅទៀតបាន សូមអនុមោទនា។ គណៈសូមអធ្យាស្រ័យពីសំណាក់លោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គ មានការស្វាត់ជាយខុសឆ្គងអីយ៉ាងណា ក៏សូមអធ្យាស្រ័យ។ ជាកិច្ចចុងក្រោយ សូមអារាធនាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គ តាំងចិត្តខមាទោស និងផ្សព្វផ្សាយមេត្តាចិត្តបានគ្រប់ព្រះអង្គ។ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā pāṇino. សត្វទាំងឡាយទាំងពួងដែលដល់ហើយនូវសេចក្តីទុក្ខ សូមឲ្យជាសត្វបានសេចក្តីទុក្ខទៅ សត្វបានភ័យទៅ ដែលដល់ហើយនូវសេចក្តីសោក សូមឲ្យជាសត្វបានសេចក្តីសោកទៅហោង។ ទោសឯណាដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យភ្លៀងភ្លាន់ហើយក្នុងព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ សូមព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់អត់នូវទោសនោះដល់ខ្ញុំព្រះករុណា សូមអនុមោទនា។ ព្រះរាជមានព្រះវិហារ បានត្រាស់ទៅកាន់គេហបតិបុត្រមួយរូបថា មនាល